Hello! Как же быть, если девушка с вами не хочет познакомиться? Как же быть, когда девушка вас совсем-совсем от слова совсем не хочет вас? Как же быть, если девушка номер телефона вам никак не дает? Как же справляться с этими бедами? Как же быть, если никак не быть? Как быть? Но никак ты знаешь, что как-то надо быть, но никак не быть. Потому что вся эта бытовуха и все такое слишком много проблем от этих девушек. Но надо как-то знакомиться. Итак, видеоурок от Зохана. Погнали! Уй-уй-уй-уй-уй, что за, что за девочка? Что за, что за девочка? Девочка, де... О, мима массыынабыт тарылла маннык маннык кинги түмсүбэттэр бу. Так. Маным сыйыккайын кырдык тохторун око. Костюмі миин ханна баар этэй? Хуу, хадыхым кинико. Бергехан ин үчүдүк кэт маннык уһулан барыңа хаҥаттан кэт. Сымык курдук төбөҕүн чоллоймо сылдьыма. Во, үчү, үчү да, үчүгүн да. Нормально, долгуйма ёппасмат. Киһини билин билсэбит, өйдөөтүн. Ча бардыбыт. О, о, что я вижу, что я вижу? Где же мои глаза? Где же мои глаза? Так, тохтоон эрэ. Бастаан маннык гынаат. А, күндү доҕоттор өскөтүн кыыгыт таат билсиһэр буоллаххытына маннык гынаат. Бастаан кэлэҕит сразу привет ин диэбэккит. Кыыс тугу бу кыыска чугаһаатыгыт, интэриэһин биллигит. Нет, нет, не мой. Баркеба, мэйдаме! Кыыгытта кэсти турдаҕына. Если эйигэрэ бараҥыт кыыгытта билсиһэр буоллаххытына бастаан бу кыыһы көрдүгүт, ваша цель кини. Бу кыыһы көрдүгүт, кини тугу интэриэһиргиирий? Йоган интэриэһиргиир. Ол аата биһиги эмиэ апа! Трап-пап-пап-пап-пап! Айка! Сиһим! Сиһим сиспит дьаргама тулуйуохтааххыт. Көр бу! Бу синхронизация диэн бу, синхронно. Көр бу! Бу уже таптааһын оруола барда. Уже чувство, сближение барда, контакт. Чувственный контакт. Контакт сердца, сближение. Душа в душу, душевно в душу буолла. Көрүҥ бу. Бу. Наар иһитини үөрэтэн эрэ таххабын бу. Киһи эрэ көрдөрдөҕүнэ. Кылаабык Петров эмиэ үөрэн бу. Бу үҥкүүлээтэ кыыс. Оччоҕуна хайыахтааххыный? Этин эрэ, этин. Үҥкү бу үҥкүүлүөхтээхпит. Кыыс үҥкүүлээн киэн барда. Оччоҕуна биһи Оччоҕуна биһи маннык гынабыт. У-ху диигит. Аа-дьуо. Чөҥ музыканы холбуубут. Уонна бу барда. Бу кыыс уже чугаһаабыт, көрүн бу. Бу, аттыкытынан аадьу, кыратык аадьу ханнанаат, көрүн бу. Аадьу, уонна привет, кысчаан, мы диэбэккит, пока рано, пока рано, пока хойута иликкит. Манна кэлэн Бу, контакт барда, контакт. Үҥкүүлүүгүтүгэр кыыс диэки көрбөккүт. Хымыйаннан бэҕит били как будто она вам не важна курдук буолуохтааххыт. Атын сири көрөөт, халлааны иҥ көрүөххүт наада. Маннык Она ыһылла аламаһа диэхтааххыт. Буруола хэман, аргыла хэман дьэкии курдук. Уверенно, уверенность. Аһара давакын маннык. Не надо вот этих резких движений, плавно барта.